Пирӗн республикӑра тӑлӑхсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе хатӗрленӗ патшалӑхӑн темиҫе программи ӗҫлет. Ҫав шутра вӗсене хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерме май параканни те пур. Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакан Альбина Спиридонова 10 ҫул каялла йӑмӑкӗн икӗ ачине усрава илнӗ. Ун чухне ывӑл ачи 14-ра, хӗр пӗрчи 4 ҫулта пулнӑ. Ачасене хӑйӗнни пекех юратнӑран Альбина Варсонофьевна вӗсем валли уйрӑм хваттер илесси пирки шутламан та. Ленин районӗнчи ача-пӑча опеки уйрӑмӗнчен шӑнкӑравларӗҫ те документсене пуҫтарса килме хушрӗҫ ачасем ҫине. Ача-пӑчана кил-ҫуртпа тивӗҫтерес тесе документсене пуҫтарсан чӑрмавсем пулмарӗҫ, килсе партӑмӑр вара. Арҫын ачи халь 21 ҫулта, вӑл заявлени хӑех ҫырчӗ хӑйӗн ячӗпе. А ман хӗр ачи халь 14 ҫулта, вара заявление как законный представитель пулнӑ пирки ун хам ятран хӗрачи валли заявлени хам ҫыртӑм. Паянхи ларура 13 ачан заявленине пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшне каярахпа пӑхса тухӗҫ, улттӑшне хваттер пама йышӑннӑ. Чылай чухне тӑванӗсем усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗсем хваттер илме пурӑнакан кил-ҫурта сутса яраҫҫӗ. Пӗчӗк хваттере пропискӑна тӑратаҫҫӗ. Кил-ҫурта улӑштарнӑ хыҫҫӑн 5 ҫул иртмелле. Унтан вара заявленине тепӗр хут пӑхса тухаҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре 4500 ытла тӑлӑх ача пурӑнать. Вӗсенчен 85 процентне усрава илнӗ. Ҫулсерен 500 ача ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлать. Иртнӗ ҫул республикӑра 560 тӑлӑх ачана тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 80 процентне кил-ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.